Parasma dihita saluhutna Persyajaran Sekolah Sabat tu nama Godang Triwulan 2 2010 sia nasuratan ni si Claudia dohot si Pamela konsegra imana marjudul Ari-ari Parumah Tanggaon saha mahita sadarion di Persyajaran Pasiahon ima di hari Senin 27 Mei 2010 sia nadinahahuni Padita Amron Situmorang. Horas dihita saluhutna judul Persyajarata hari Senin 27 Mei 2010 sia hamaguan haporseaon. Sudedo hita mardosa jolma naso marguna disadatiki sogot ikut do patar ia dirita ondang patut si haporseaon ni akahalak namang haporseai hita. Jala isema hita naso heado pe gabe korban ni sasahalak na taha porsiai hape gabe balik menggabusi hita manang marhianat. Jalan hacikdo hamaguan haporsiaon si songoni alai daudo pe humacit molo hita makianati manang dihianati sahalak sian ruas ni rumah tanggata. Sipata umur addo idaun mangotap harugian dungi marlojong mandinggakon parsaurani ditiki hita marpadapot ia parsaurani dang sadalan tu gugu nataleon laho pajojokon totu sajo dang na olan na urai molo masa tu sahalak ruas ni rumah tanggai misalna tu orata rabui ma dohonomu ia sadasian tujuan manang sakap ni parsaripeoni ima laho mengajar huntu hita dalan laho pajojokon muse haporseauni molo sega. Molo haporseaun di bagasan sada parsaorani nunga dirudikon songo dia ma bahenomu paulion jala paluahon haporseaun dohot parsaorani. Sada Petrus 5 onom doho pitu, sada Yohanes 10 Yakobus 5 10 Matius onom ayat 14 doho 15. Paulio muse haporseaun naung sega songon sada pardalanion dui na ikot diulahon sian laka na sada tulaka na mangiut. Pardalanioni ikot do dipuka marhite-hite panindadayon na tutu di pakilalan na hacit na rosian roha na yas dohot panindadayon para dopon hasitongan. Tung ahape pangalosionna jala tung isepe na mangulosa. Molo pangalakuponi ido nagabe bosir ni pangalosani. Paulihon parsaorani marmula mai sian panidayon ni namangulahon asalani manang si pangalakuponi. Sadadalan lahu Paulion haadongoni panidangioni sian namarsalai ikut do patar. Dang adong nabuni manang adong muse na asing molo Jepang. Ha adongon do muse manigai haporseaon naung pinanjongjongi. Jala haporseaoni dilaosi muse padua haliong. Lam tumaol nama laho Paulioni muse sien na parjului. Laho Paulion haporseaon naung segai di haporluo do tikki dohot hasabaron. Molo lam tung borat na persoalani lam tu godang na matiki di haporluon lau paturehoni. Ikon na olo do hita majalo hao dongonon. Ya hita olo do mangalaka tujolo dua laka alaimu bertolu laka tupuri. Gabi jujuk mahita marnida naso adong be pangaropan tu ari marsugut. Manang tu ari-ari na mangiut. Gabi songon nama daw mahita sian parsaolani. Godang do na boy Paulion muse aka parsaoran naung sega. Jala patubuon muse hasadaun ni parsaripeoni lam tu dengganna. Lam jonok lam tu tabona. Jala lam marlas ni roha. Aka pamikirion dia masian na Paulihon parsaripeoni na boy gunahonota laho Paulihon aproseaon naung mago. Ditiki na sarupa ahama na boy masa adong pengampunan. Alai dang adong be haporseaon.
Songonima parsiajaran sekolah sabata sadarion Horas.